Salmo 30. Gradisimentu pa liberashon for di morto. Un salmo kantá na okashon di dedikashon di e tèmpel. Un salmo di David. Lo mi glorifiká bo, o señor, pasobra bo a alsa mi, i no a laga mi enemigunan kontentá nan mes pa mi motibu. O señor, mi Dios, mi a sklama na bo pa yudansa, i bo a kura mi. O señor, bo a saka mi alma for di Seul, bo a tene mi na bida pa mi no tin mester di baha den pos. Kanta alabansa na señor, boso su santunan, i duna gradisimentu na su nòmber santu, pasobra su rabia ta pa un momentu so, su fabor ta pa bida largu. Yoramentu por dura un anochi, ma un gritu di alegria ta bin ora dia ta habri. Awor den mi prosperidat mi a bisa, Lo mi no wòrdu moví nunka. O señor, pa medio di bo fabor bo a hasi mi seru para firme, bo a skonde bo kara, mi a keda tur desmayá. Na bo, o señor, mi a sklama, i na señor mi a hasi súplika. Ta ki probecho tin den mi sanger si mi baha den pos? Stòf lo alabá bo? E lo deklará bo fieldat? Tende, o señor, i tene miserikòrdia di mi, o señor. Sea abo mi yudadó. Bo a kambia mi lamento na bailamentu. Bo a lòs mi paña di saku i a faha mi ku alegria. Pa mi alma kanta alabansa na bo i no keda ketu. O señor mi Dios, lo mi duna bo gradisimentu pa semper.